Ou koné pou ki lèr la fé kui ? Oui, demann aou. Moin lavé in swadizan kamarad té konmsa. Li atann lèr manzé pou débark out kaz. Ouais, é apré ? Ba apré, bin, ou lé oblizé tir in pla manzé pou li. Moin lé dakor èk ou. Solman la, in laspèr kuit lé pa rienk pou lo manzé. Ou tout. Oui. Li lès aou fé lo travay. Apré la, ali ki tir lo bénéfis. É, demoun konmsa, i di osi aprézan, véyèr kagnot, véyèr kok. Ah, sa di pou bann foutbolèr. Ah, pou tout i di sa. É ou i koné ousa bann kozman la i sort, ou ? La Rényon. Lé plin mo konmsa ke nout vié zansèt la fabriké. Zot la kol dé mo ansanm, troi mo ansanm, pou fé in not mo. Zot la fé sa par santèn, in. É, fénoir. Fé èk noir kolé ansanm. Fé klèr. Ba oui. Fé fré. Fé sho. Gran lang. Parl pa. In. Tout lo bann kalité pié, pié létshi, pié mang, pié zavoka, tout lo bann boi, boi d'nèf, boi d'oliv, boi d'lé. An parlan d'pié, an parlan d'boi, mi fé romark aou in afèr. Kan i plant, sé pié. Mé kan i pous dan la foré, sé boi. Nout bann vié zansèt té pa si koulo ke sa, in ? Ah, zot la pa invant zot mo la tor a travèr, sa, in ? Ah. Zot té pa laspèr kuit non pli. Ah, sa.